Cang ṭha ruang rak suak khawmtu fanu fapa nan zate tlunah taksa thinlung thlarau damnak thluasuah a thar Bawipa'n lo pe hram seh. Sia Thawngte khal tuihsun ah khawmpi thei lo nain damcakin sizung admit ṭul lo ke cu kan hmu thei ka lungawi. I thuhmai tawite ka ron nei ding ih, Siamah Par khal hi ni 27 si maw a fapa hi buaih lak ding si ih, BTh degree lak ding si ih, saher zet nain nan sawmnak ngai poimawh in, ziang khal lo le a fapa khal in ka nu feh ko aw, rawngbawlnak a si si, tiah an ti aw ih, keimah tla cun keimah ih thu in camping na um ke, follow up zan thum na um ke, na tlung ke si mai si lo ka ti. LCF pawl an siang ding sawm a ti, ka rel ding, ka sim ding si si, buaih lak cu thupi tuk si ka ti, thu nei zet bangin thu kan rel fel zo, rawngbawlnak a si si cem tiang ka um ding a ti, bulpak khal in ka lungawi zet. Ih anih hi 92 ihsin, amai thu rel lo ding ka ron rel sak si cu maw? 92 ihsin Lungte cu au hlah seh ti kha ka rak sak zo ih Lai mino kan thei ṭheh ih Parmen Par thei lo cu kan mal zet ding ih Malaysia ih America cu an at dan cun thei lo. Hi tluk ih lar tla theih lo ti cu. 92 ihsin Lungte cu au hlah seh ti ihsin kan rak thei thok ih kei tla cu u vek rori in ka zo ih ka nupi ṭhit khalah hla in sak sak ih biakinn sung lo ah hla ka sak dah lo. A nangmah nupi na ton si ti hi curuangah biakinn sung lo tiang khalah rawl einak lenglam tiangah voikhat a saknak si, cutluk in i duhdawt ih bulpak khal in ka lungawi ti van sim ta ka duh. Nan Sia Thawng le hin an nauhak lai ah zo nuam ihsin tlawng an kai phah in hmai ah an feh ih an va bih duk do ṭheu ih Lungte cu au hlah seh, Farmen Par au sawn seh, an va ti rero ih kha. Cu an simnak kha Pathian thluasuah si ke cu tu tiang au thei maw cu cu. Lungawi um zet, a kum cu ka sim nawn lo ding. Ih kan u u le thawi kum khat ta nawn si ih ka u hnihnak si cu ka kum ka sim zo kha. Anmah ten ṭuat men aw. Ih cu sin. Curuangah ka sim duhmi cu caan khat lai ah zapi in kan thei ti. Hla in sak sak thei nawn lo ding hmang ti tiang dam lonak ah a aw tiang, operation tuah ṭul in khat in um ih in sak sak thei nawn lo ti kan ruah lai ah Pathian in a hlanawknak le in thlacamnak a thei ih tuihni tiang kum 50 leng tiang hla sak thei hi, lungawi um zet ti kha cu vial cu sisehla, tuizan ah thu kan ruah awk dingmi hi tuihsun ah nehtu nak ih nehtu sin ti kan sim ih, rei tuk sim ka tum lo ih thlacam kutdawh ka ron ti ke maw? Keimah ih sikan neih lo deuh thawn tuihsun kan tlun hnu kha angki ka phuak ih angki hruk lo nih khun par ah kha i ti. Puan ka ṭang ah ka ret ih aircon ka phuanmi kha rak pin deuh thawn ka it that kha ciangkuang deuh lo ih ka aw tla hi ṭum suk tum a bang ih cun ka sa ci lo thawn rei tuk sim cu ka tum lo ding ih. Nan Malaysia cu kan rualpa in Malaysia cu Sia Peng na thei lo ih si, tuzan ah kan it dah lo ti. Thaizing hler ah si kan it. Tuizan cu nazi 12 tiang si cu maw? Cu 12 hlan ah kan it dah lo, Malaysia cu tuzan ih um lo, thaizing hler ih si mai ti. Curuangah kan caan kan hman rei deuh khal le, in ih mi rel siat kha a mal deuh tinak si mai. Curuangah rel rei lo cu ka tum phot ke. Tawi, a tawi viau ding a ṭha zet ding ha kha maw? Pakhat te lungawi thu ka sim sal ta ding ih, Siamah Nancy Ṭha Par, anih hi tawk ih pastor ka ṭuan lai ah kan nu hotu Pathian duh zetmi si Australia an feh ih an thlen hnu ah Kawlram a um lai khalah missionary ah rak feh dah Pathian hnaṭuan si ih Pathian ih kawhnak co na na cu Australia thlen hnu ah Bible tlawng tla kai sal ih tu Pathian kan ram ah a hmang zet ih USA lam khalah tlawng vivo tu hi Lai Worship Center mino pawl an cah ih thaizan ihsin an thok ding ih Times Square ah ṭhat hranak ah an hmang ṭheng ka thei ih pakua veng ka thei an nazi kha cu ti kan khawm thei thei khawmpi sehla cun, khawmpi thei lo khal le online khal an zoh thei si Bawipa ih hman zetmi si. Tuizan ah in ron telpi ka lungawi zet ih kei khal anih khal ṭung cih mai ding a si ruangah tonawk ta lo cu ti program tla cancel in tuizan ah in ron telpi ka lungawi zet ih zaangfah tein dinsak ta sehla dunglam in ron hoisak ta men seh ti. Kan lungawi Nancy Ṭha Par ti si ih YouTube ah a thusim ta um ding ti kha kha vial sisehla. Marka bung 14 kan zoh ding ih Marka bung 14 cang 6 ihsin ka siar ding. Cutikah Jesuh in, "Zianghman ti hlah uh, ziangah so nan buaipi rero? Hi nu hin thil ṭha le thil mawi a tuah a si. Kan holh ke. Hi nu hin thil ṭha le thil mawi a tuah a si. Mifarah cu kumkhua in nan hnenah an um ding ih nan duh ahcun ziangtik khalah nan bawm thei. Asinain kei cu nan hnenah ka um ringring lo ding. A tuah thei tawk a tuah zo. Ka taksa pum parah rimhmui a toihmi hi keimah vuinak dingah a hlankan in a timtuah ciami a si. Fiangten ka lo sim. Leilung pumpuluk Thuthang ṭha an simnak kipah hi a tuahmi hi amah theihnak ah an sim ringring ding, tiah a ti. Thu kan siarmi kan zate hrangah Bawipa in thar thlawn suahsak hram seh. Kan tuah thei tawk thil ṭha le thil mawi ti thupi ka hmang ding ih, kan tuah thei tawk thil ṭha le thil mawi a caan hmaan te ih tuah mantu kan si ahcun leilung tlunah suah man nei bik kan si. Hi tuihsun ah ka simi zumtu cu nehtu nakin nehtu sin Jesuh ih nehnak ṭawmtu kan si ka simi leilung tlun in lungawi hnangamnak ngaingai khal hi minung in a tuah thei tawk thil ṭha a tuah le cuih a tuahmi thil ṭha cun amah kha a run vawle ti. A tuahmi thil ṭha khan amah kha Pathian in a siarsak ih curuangah thluasuah a pek ṭheu so khaw ti hi tuzan ah malte lo sim ta ka duh si. Kan ram Thuthang ṭha simmi hi ka ngai ve rero ṭheu ih ziang an ti tam bik kan sim ti le sual thu kan zirh awk tikah minung ih thianhlimnak men zianghman a ṭhahnem lo, minung ih felnak men zianghman a ṭhahnem lo, piangthar ih thlacam Bawipa in a thei lo ti vek kan aumi hi maw ruah deuh a ṭul ho khaw. Minung ih thil ṭha kan tuahmi hmuahhmuah hi van kan kainak dingah pakhat hman a ṭhahnem lo. Asinain leilung ih thil ṭha na tuahmi hi pakhat hman a lak lo so khaw. Pathian sunglawi seh. Hi ka sim ṭheumi cu Kornelias te innsang kha an piangthar hrih lo maw? Kornelias te innsang an piangthar hrih lo, piangthar ti cu Thlarau Thianghlim co si maw? Kornelias te innsang in Thuthang ṭha an thei hrih lo, an piangthar hrih lo. Asinain nuhmei farah an bawm ih an innsungsang in thla an cam ih cuih an thlacamnak cu Bawipa in a thei. Farah a bawm le nuhmei a bawm le innsang khawmnak an tuah ih thla an cam ṭheu ih Pathian an ṭih kha van kai in a tlak lo nain, cuvek ih Pathian hnen ih thlacam ih nuhmei le farah bawm ringringtu thil ṭha tuahtu kha Pathian in piangthar ta lo ih thihter a siang lo. Curuangah Piter a hei thlah a si kha. Pathian sunglawi seh. Baibal hi malte te sungin kan luh deuh ṭul. Sual thu maw kan zir rundamnak tutu hi Efesa cakuat ka ngan ih hrilhfiah ka ngan ih Hakha ṭong in. Cucu ziangruangah Efesa ka ngan ti le maw? Efesa cabu hi ka siar ih Bawipa in fengnak in pek ve ruangah Rom ngan dingin in fial tuk nain Efesa ka ngan hmaisa ih ziangruangah Efesa ka ngan ti le ṭha ten Efesa ka siar awla maw? Bung 1 ihsin bung 3 tiangah khin kan ti tel riai lo a zaangfahnak hlir in sim. Bung 1-nak kannih cu vanlam thluasuah hmuahhmuah co dingin leilung hman a sersiam hlan in Fapa Jesuh Khrih ah in hril zo a ti. Khuitawk ah Jesuh Khrih ah ka zum le zum lo lam a si hmaisa lo. Amah Fapa Jesuh ah in hril zo ih cuih Fapa Jesuh ih umtu pohpoh cu van thluasuah hmuahhmuah co ding hin Pathian in leilung sem hlan ihsin amah ih tumtah cia le remruah dan vek cia in Bawipa cun Fapa Jesuh ah in hril zo. Ti tel lo lam si cu maw? Bung 2-nak ah ziang a ti? Rundamnak nan comi cu nanmah ih tuah ṭuanmi a si lo. Thil ṭha nan tuah ruangih nan comi a si lo. Pathian laksawng a si. Zohman porh aw hlah uh, a ti. Zohman kan ti tel lo zaangfahnak ih Fapa Jesuh ih in tuahsakmi rundamnak kan comi khalah hin zohman porh aw ding kan um lo. Bung 3 ah a run sim leh ih kan ti tel riai lo zaangfahnak kan comi kha bung 1 ihsin bung 3 tiang a sim ih bung 4 ihsin ngai aw maw? Bung 4 ihsin Pathian ih in tisakmi a sim nawn lo ho kho. Pathian ih a lo kawhsan kha thei uhla tifamkim dingin zuam uh, ti si. Nan mihlun kha phuak uhla mithar Jesuh hruk uh, ti si. Tleunak thuam kha hlon uhla tleunak thuam in thuam aw uh. Bung 4 ihsin bung 6 tiang kha minung ih kan ti dingmi ṭuanvo hlir si a sim. Tu hi Kalaymyo lam khalah thusim ka ngai rero tikah thutak e, tak lo e, zum thei e, thei lo e, kan el aw rero ih cumi hi ziang so kan theih lo tile ṭuanvo le covo kan rawi ruangah a si. Fa kan si theinak dingah maw kan ṭuanvo pakhat hman Pathian in fial hmaisa lo. Covo si in pek hmaisa Jesuh ah. Cuih zumnak thuthang ṭha kan theih ih kan pom ih kan cohlan le vete a ti maw? Bung 1 cang 13 ah Efesa ah. Rundamnak a lo thlen theitu Pathian thutak a dikmi kha a ti kha maw? Pathian thu tla a zaten dik ṭheh hlah khaw. Rundamnak lo thlen theitu Pathian thutak a dikmi kha nan theih ih nan pom ih nan zum le veten Pathian fa nan sinak hminsinnak cu nan sungah Thlarau a lo pe ti. Hallelujah! Cu khal cu kan ti tel lo si cu maw? Thlarau in in hminsin hnuah curuangah ka ruat ve rero ih ziang si ti le cuih kan ti tel lo covo kan co hnuah hin kan ṭuanvo tuah ding le tuah lo ding hlir a um. Curuangah tu Efesa ka nganak cu ziang ruangah hihi hminsin awla ka lo duhsak zet. Zaangfahnak thuthang ṭha lawng na ngai hi. Na ti tel riai lo, zaangfahnak thuthang ṭha lawng na ngai ringring le piangthar daithlang zet na suak mai ding. Thlacam lo khal ih poi ti lo. Thawhlawm thawh lo khal ih poi ti cuang lo. Rundamnak thu van rel sehla fiang viau si. Laimi ka mangbang em em cu zukhuat hai kai cingin rundamnak hlo lo, hlo lo khan el aw thei si mak ka ti. Politician pawl cun politic rel awm tak ti. Sipuai tama pawl cun sipuai tla rel awm tak. Zu in pawl cun an cah thu tla rel awm tak. Laimi cu zukhuat hai kai cingin rundamnak a hlo lo, a hlo le hlo kan el aw thei si mak ka ti mi. Cu van el sehla le kan ti tel lo zaangfahnak covo rel thiam viau si. Ṭuanvo pakhat hman ṭuan tum si lo. Cucu kan ram in a ṭul tuk ka ti ruah, Efesa kha hrilhfiah ka nganmi si. Falam in in let sak aw in ti rero nan caan ka nei lo tuk ruah, ka let thei hrih lo ih. Ka sim duhmi cu bung 1 ihsin bung 3 tiang kha kan ti tel riai lo, Jesuh Khrih zumnak ruangih Jesuh Khrih ih kan sinak position maw? Jesuh Khrih sungih kan umnak, Jesuh in toternak, vancung rammi kan sinak kan ti tel riai lo a sim hnuah bung 4 ihsin bung 6 tiangah cuih zaangfahnak a cotu cun ziang so kan ṭuanvo ti kha bung 4 ihsin bung 6 tiang a sim. Asinain mi tuah zaangfahnak thuthang ṭha ka sim. Curuangah kan hla khal hi ngai sehla maw? Mi hla ka soisel si lo maw? Kan hla khal hi ngai sehla. Misual ka si lai ah thiam cotertu ka nei. Daan in ka sual in theihter, zaangfahnak in in rundam ti hlir si ti kan sak ṭhangmi hi maw? Kan ti tel lo zaangfahnak hlir kha hlan kan aupi a ṭha tuk e ti cawk lo a si. Asinain kan ṭuanvo van sim sehla Kalemyo hrawng tla cun Sia Peng ih thutak a rak pawh hmang ka ti a pawh lo ti vek deuh men si. TMEF khal in evangelist rei tuk in sawm ka feh lo. Sia Faite dinmi khal in sawm, kum 2 ka um, ka thurelmi le an thurelmi a bang aw lo ruangah in dawimi si. Ziangmi takah, cucu ziangah so ka sim? Minung in kan ṭuanvo malte kan sim le thutak a pawh lo, minung ti lam a uar ti si cu. Curuangah pakhatte ka lo sim duhmi cu minung in zaangfahnak kan feng hmaisa lo le maw? A zaangfahnak thuthang ṭha kan feng hmaisa ve lo ih minung ih ṭuanvo kan ti lam lawng kan uar tik le kan uar tuk le tluangkhawngmi piangthar a suak thei. Zaangfahnak a uar tuk tui nunah daithlangmi piangthar. Minung ti lam lawng ruat ih zaangfahnak fiang ve lo hrangah tluang a khawng zetmi piangthar. Thusim ṭha em em, nung cuang si lo, an tam tuk si. Doctrine dik em em, rel em em, tinungtu thlarau um si lo. Ziang ruangah zaangfahnak kan feng hmaisa lo ahcun kekkuai nun kan nei thei lo pante. Cucu tuizan ah tawite in sim ka tummi si ih kan theih zetmi Jesuh ih kehram ih zihmui a toihtu kha thuanthu kan theih tam tuk ruangah tawite in himi in thazaang kan lak ding ih kan thupi cu ka sim vekin kan tuah thei tawk thil ṭha le thil mawi kha a tikcu hmaan te ah na tuah ih ka tuah asile leilung tlunah suahman neimi kan si ding ti kha kan zoh ding kha cang 14nak ka siar cih maw? Marka bung 14nak, Lantak puai le thilnu telh lo sang puai a kimnak dingah ni hnih lawng a duh. Puithiam upa pawl le Daanthiam pawl in Jesuh kha a thupte in kai ih thah theinak lamzin an hawl. Asinain puai tikcu lai ahcun kan tuah lo pei, misenpi pawl in hnaihnoknak an suahter pang ding, tiah a ti. Hite hi ziangah so Marka ka siar ti le Matthai khalah um, Luk khalah um, Johan khalah um. Ziangah so Marka te hi ka run siar ta ti le Lantak puai tuahnak dingah ni hnih lawng a duh thlang ti kha ka run lak duh si maw? Cuti si ahcun Jesuh cu Israel mi pawl kum 400 sal an tannak ihsin an luatnak tuufano cu a ruh pakhat hman khiah lomi Jesuh Khrih kan Lantak puai tuufano a si. Tam sim ṭul lo kan fiang ṭheh ding ka ruat. Cuti si ahcun Lantak puai tuahnak ding ih ni hnih lawng a duh ahcun Jesuh a thihnak ding kha ni hnih lawng a duh soso khaw. Tite ka run sim duhmi si maw? Khate ka run lak duhmi si. Cutile ka run siar ding kha, Jesuh cu Bethany khua pharnat a tuartu Simon inn ah a um ih rawl a ei lai ah, nunau nu in alabaster thawl pakhat in a man khung zetmi rimhmui a khat in a rak keng. Cuih thawl cu a khuai ih rimhmui cu Jesuh ih lu ah a toih. Himi te hi ka run sim fiang ta ding ih, na lung a awi ding le awi lo ding le thil ṭha na tuah ding le tuah lo ding hi ziangah a ṭhum aw tile na lungput a hman ṭul. Pathian zaangfahnak na theih dan a hman a ṭul. Rom in ziang a ti? Dan a rak um ih zaangfahnak a karh. Sikhalsehla sual a karhnak ih hmun poh ah zaangfahnak a karh sinsin. Cuti si ahcun Pathian zaangfahnak karh sinsin seh tiah kan sual vivo ding maw? Naisai hlah, a ti kha maw? Sual tuk hlah lam a si lo. Mi tu ka sim kha. Mi in zu khuat hai kai ih duhtawk ih zu a in ringring lai ih ka rundamnak a hlo lo a ti ahcun buai hlah, el hlah, a dik. Hlohter dingmi rundamnak a co hrih lo. A neih lomi cu a va hlohter ke. Kuatkhat Johan bung 3 ah ziang a siar? Pathian Fapa a thei ngahtu cun a sual ringring nawn lo, ti si kha. Kuatkhat Johan bung 3 cang 1 in cang 10 tiang si rau maw? Sualnak a tuah ringringtu cun Jesuh Khrih kha a hmuh khal a hmu hrih lo ih a theih khal a thei hrih lo. Ka piangthar ti si duhtawk ih zu in nuam lo titu khal um cuang lo. Phuhrut awknak khal um cuang lo pawl kha buai aw hlah ka lo ti cu hloh dingmi rundamnak hi a co hrih lo reng. Sia Thawng in Sia Peng ka mawtaw hlo ti sehla, mawtaw na lei maw ti nei lo ti ziang nan ti ke. A hlo kan timi kan neih cia si, a hlo kan ti ṭheu. Min rundamnak a co ngaingai ahcun sual ah a tlu sia thei. Asinain a tlu ringring lo, ho kha maw? A tuah caan hmanah nuam lo titu a nei. Hallelujah! Nun simtu a nei. Curuangah hi ka run sim ding ih pharnat a tuartu a run timi kha maw? Simon timi kha ka run hrilhfiah ding si cu. Simon hi pharnat a tuartu a si ih ziangtinsaw miphar kha khuasung a um thei? Kha kan dawi dingmi si. Moses daan vekin miphar cu thiang lo an si ruangah khuasung ah um a theih lo ih hnarpawn ih hlonmi an si. Ziangso hi Simon hi pharnat a tuar ih zo a si tile Farasi a si. Lu khalah siar lio lo maw? Farasi pa Simon ti rori si. Cuti a si ahcun Farasi pa a si, Moses daan thiam zettu a si ih pharnat a tuar ih hnarpawn ah an hlon ih thiang lo a si. Bung khatnak kan hmuh dingmi cu Jesuh leilung a rat cia khan cuih pharnat a tuartu in an ra pan ih, "Bawipa, na duh ahcun nangmah in in damter thei," ti an ra dil pante. Jesuh in, "Ka duh a si," tiah Moses daan rori buar in, Moses daan in miphar thamkel a si lo, miruak thamkel a si lo. Jesuh ih daan rori buar in, "Nan dam ding ka duh," a ti ruangah an pharnatnak a thamsak ih an dam, a ti. Cumi cia le Jesuh in ziang a ti? "Va feh awla," Farasi a si ruangah Jesuh Farasi pawl an cohlang lo. "Va feh awla hi na damnak thu hi na rualpi hnenah va sim aw, Moses ih daan ih a lo fial vekin pharnat a dam ngahtu ih pek dingmi raithawinak kha va pek aw," tiah Jesuh in a thlah. Asinain Farasi zohman in Jesuh an cohlan lo ruangah pharnat na dam hi Jesuh in a lo tham ih a lo damter a si lo, Pathian Fapa a si lo, Kawl ṭong ka sang ke, ṭaihsai hmuh a si ti an ti ruangah van ruat hman uh. Cutluk pharnat a tuartu a damter ahcun damtertu Jesuh fiang ngaingai sehla ziangtluk a lungawi ding. A neih hmuahhmuah khal a hrangah a hlan ke cu. Sikhalsehla Jesuh ih thuhla ah thinlung ṭhukṭhunnak a nei pante, rinhmainak a nei pante. Hi Jesuh in damter ngaingai maw? Ṭaihsai hmuh si, ka dam caan a thleng, a dam saw ti ruangah rawl ei a sawm hi, zanriah ei a sawm hi kha Jesuh a duhdawt tuk ruangah a sawm lo ho kho. Ziang ruangah rawl ei a sawm? Rawl ei ka sawm ding ih, ka zoh ding ih, a ṭong dan ka zoh ding ih, a hnipuan hruk dan ka zoh ding ih, a mizia ka zoh ding ih, Pathian fa a si ngaingai le si ngaingai lo ka hniksak ding, tiah lungawinak ih rawl ei sawm si loin, Jesuh ih Pathian mi a si maw si lo ti hniksak dingah a si rawl ei a sawm. Amai thu ah a buai lo, zoi thu ah so a buai? Jesuh Pathian fa si le si lo thu. Ziangmi ah a buai lai? Nunau nu a ra cia ih hi Farasi pa hin amai sual ah buai loin Jesuh hi Pathian Fapa a si ngai ahcun a kiang ih ratu nunau nu hi ziangah so a dawi hloh lo, misual a si si a ti pante. Ziangruangah tuihni na lungawi thei lo? Pathian ih a lo duhdawt le zaangfahnak lawng na ruat lo ih ruah lo ding ding na ruat. Mi na zoh le na mit kemmi hler na hmu. A thangṭhat ve a lam khal le ka leiba hman in sam lo si ko, a lam ve na ti rang. Bawipa in duhdawt zia le a zaangfahnak kan comi kha ruat awla na lung a awi ding. Curuangah mai kan tuah thei tawk thil ṭha tuah thei ding hin maw thinlung put a dik a ṭul ka lo ti cu. A thinlung put a dik lo pante ziangah a buai? Jesuh Pathian fa si le si lo ah Laimi ziangah nan buai bik? Saya peng le Pathian a hmang deuh a nih ti vek mai. Tahfung le kan nei tam tuk. Australia ka feh ih crusade in sawm ih kan rualnu in, "Sia peng, inn siate ka lei ih nangmah in ra tlawn le ka inn siate lei tong aw, cu va lungawi um ve, rawl ih ka lo sawm," ti. "Aw e," ka ti, kan va feh maw, ṭuah maw, inn siate ka lei lai, nangmah na ra thleng ih maw, ti. Voi thum hrawng inn siate, ti. Laitlang um khal inn siate um thotho. Australia thlen khal a siate lei cu a ṭha na lei thei lo maw? Ra men na ṭong tam, a ṭhat zia na hmu leh ding, i ti cu te. Aw, a va mak ti. Aw, inn siate na ti ruangah a ṭha na lei thei lo hmang ka lo ti pante, ka ti, na hmu ding. Ka zoh cu inn hlun a lei lo pi, ting 4,50,000 amah design suai sak a sakter mi. Ka zoh ih, ai hi vek maw inn sia na ti, inn ṭha pi in pek ti men. Laitlang kan um le inn siate ka um, Australia ka thleng, Bawipa in ka phu lo, inn in pe ti lo, na lungawinak tam ding si, ka ti. Laimi cu kha ti ti kel ti. Cuti. Na lungawi ding le awi lo ding hi maw, na thuruah a hmaan lo ahcun a awi thei lo re. Kan nu in kan inn hi a tum tuk ih hnaṭuannak ding ka sakmi si. Kan nu in amah lawng a phiar, a ṭei, a tlok a ciar, a bang ve ih a tlok a ciar ruangah voikhat cu, "Ai, ka bang tuk ih inn tum tuk in na sak he," ti. Ka timi cu, "Kan nu," ka ti, "Awi," ti. Falam ah ṭei inn ṭha ṭha an sak hi maw? An mai inn te ṭeh an duh zet nain, an tualte phiah an duh zet nain an tlansan ho kho ka ti. Thantlang ah inn ṭha ṭha an sak ih a kang ho kho ka ti. Culai ih nangmah inn te, nangmah ih tual te na ṭaih thei hi ruat awla lungawi men na tlawh ciar ka ti. A va si ngai ve aw a ti. Asinain a tum tuk deuh a si lawm ti. Ruat men, na ruah thiam lo le ti. Mai inn ziangtluk a tum khal le Bawipa inn tumpi in pei ka lungawi ti men. Curuangah na lungawi ding le ka lungawi lo ding le ka comi zaangfahnak hin ziangtiang thil ṭha tuahnak ah in hruai ti cu maw, na thinlung put a dik le dik lo si ka lo ti cu. Cumi ciah le tui ka simmi si cu, kan rualnu cun, "Sia Peng, ka hmuan in zohsak aw," a ti. Kei le luhmuh ih thiam ve lo cu, "Zohsak aw," ti na nana cu ka zoh pante. An hmuan ka zoh, "A va ṭha ve, na mi aw za ṭha maw si?" ka ti, ka luhsan cu. A ra lut ih, "Thlarau mi ah ka lo ruat ih, na si lo," i ti betbet cu ti. Laimi kan mi tahnak le a mak thei tuk. "Thlarau mi zat ah ka lo ruat ih, na si riai lo," ti ko cu. Ka mang a bang ih, "A ziangah so thlarau mi ka si le si lo cu?" ka ti. "Reverend Chan Ling na thei maw?" in ti. "Thei e, ka pa tluk ka duhdawtmi si kha. Australia pastor rak ṭuan ka thei, tu USA pastor ṭuan zo," ka ti. "Kha kha rawl ei ka sawm ih maw?" Ani le aw nem tuk cu maw? "Ka pa, ka hmuan in zohsak aw," ka ti. A va feh ih ka anṭam pawl a that ih, "Bawipa ih thluasuahmi anṭam, Bawipa ih thluasuahmi sanṭawk, rah uh law, rah uh law," ti thluasuah a pek ciamco ih, ka diary ka lak lohli ih, "Reverend Chan Ling thlarau mi rori ka hmuan thla a cam," ka ti. "Thlarau mi na si le si lo ka lo hniksak tum ih, na cam riai lo," i ti ko si te. A buai thlak thei. Simon in rawl ih a sawm hi maw, a duhdawt ruangah a si lo. I damtertu ngaingai te si ke maw? Ka rualpi pawl in an sim vekin ti, ka dam caan a thei dam pang ka si ke maw ti na nana cu thei fiang sehla, pharnat rori kumkhua hnarpawn ih hlon dingmi damtertu Jesuh tlun a lungawi tuk ke cu. Zanriah ih sawm lawng a si lo, thil ṭha tam a tuah thei ding. Cumi si ka run sim leh ding. Curuangah ziang a buai ti le anih cu amai thu ah a buai lo, midang thu ah a buai ih, amai sualnak ah a buai lo ih, Midang ih sual a zoh ringring ruangah a nunah lungawinak a sersuak thei lo ih, a tuah thei ding zat thil ṭha hman kha a damtertu Jesuh ih hnenah a tuah lo pante. Curuangah Reverend Chan Ling cu thlarau mi rori a si tiah ka diary ah ka ngan a ti. Kei teh ziangti in ngan ke ka ti, thlarau mi si lo top tiah ka ngan ding a ti. A ti ngaihnak ka thei ve lo. Ziangah so na hmuan thlacam na duh ahcun, Sayapa ka hmuan thla in camsak aw ti men. Ka lo camsak pei cu. Zoh aw na ti ruangah ka zoh si ka ti. Thlarau mi cun an theithiam si lawm ti bitbit lai. A ngaihnak hi a um. Nan mi tah dan hi ti. Zawi tahfung hmanah na kim lo ding. Ka lo tah ve ding, na kim lamlam lo ding. In tah ve ding, ka kim lamlam lo ding. Pathian in a theih ruangah Fapa Jesuh ah in tah. Hallelujah! Cuih Fapa Jesuh ahcun kim lo pakhat kha kan um lo. A va sunglawi ve ti. Cuih zaangfahnak thuthang ṭha a co ngahtu ngaingai le a theitu ngaingai cun cuih an comi zaangfahnak cu a lak men ah an ret lo so kho. Anmah rundamtu le zaangfaitu hrangah an ti theitawk thil ṭha an tuah, an ti theitawk an pe. Pathian thangṭhat um seh. Cumi cia le run ngai aw. Dungthluntu pawl ziang an buai ve. Sumpai ah an buai. Dungthluntu pawl in ziang an ti? Zihmui 300 man nan a cah tam tuk pante. Khai zihmui 300 man kha tulai 300 man an ruat pang ke maw? Jesuh 30 in an zuar, lo kau tuk a lei thei. Khalai 300 kha a tam tuk ruangah dungthluntu pawl khal in an hrap hria ih an hahiau ih, ziangah so hi zahzah paisa hi a lakin zihmui man hi a khuai men an ti. Ziangah a thlebung men an ti pante. Zuar sehla, farah a bawm sehla, ziangtluk in a hlawk ding. Agenda cu ṭha zet maw? Agenda cu farah bawm si. A hnuai ah ziang a ngai, Johan ah siar aw. Judah Iskariot le phei cun a ti, sumpai kha a duh tuk ruangah zuar in a hrek kha a maizal ah san in a hrek in farah a bawm a duh ih amah in eiruk a duh ruangah a si. Cucia le Jesuh in ziang a thei? Simon ih ruahnak a thei. Luk bung 7 ah misual nu ti a ti maw? Nunau nu ih ruahnak a thei. Dungthluntu pawl ih an buaipi ciarmi, an ruahmi ciar kha a theih ruangah Jesuh in thu a sim thlang ding pante. Ziangha na buaipi bik? Ziangha kan buaipi bik? UN buaipi hlah uh ka ti lo, na numsan cu UN si. UN lawlaw in na ruahsannak a zate na ret le na tluan lo caan le na dungsip pang ding a hau khaw ka lo timi a si. Kannih cu buai dingah kan buai lo ih, anih khi naupai si ke maw ti vek mai. Ziangah maw ka ti, kar khat hnih nu a hnawi a ṭhang tuk ih ti vek mai. Mi fale naupai le pai lo thu vek mai. Kan sa. Mah innsungsang hman ṭha te kilkhawi thei hlanah mi fanu thu ah kan buai. Laitlang lam tla ka ti nasa hau. Mi innsaknak ah va feh engineering kha si lo. Ziah maw ek inn hi lam in an tuan ti vek mai. An inn si. A saktu an duhnak an tuah ke cu. Buai lo ding kan buai. Kan va leng. Kan nu in na thusimmi hi ṭha tein ralring aw, ka rak ngai ve ring hau, ka thu na sim tam tuk ti. Ka simmi cu dik maw ti, dik e, a dik ni maw sim ṭheh ṭul lo pi, ti pante. Kan nu voikhat kan leng hi inn ṭha zet an rak sak cu. Ai, hi vek veng kirkawm khal inn mawi te an sak ti ka ti kan nu. Aw e, a ṭha tuk nan. A ziang a saw tin baw si, himi zawng kherkher an hnih aw, a ti. An inn a si sian duhmi an hnih ke cu, ka ti. Nangmah le kei kan sak ve thei ti le kanmai duhmi kan hnih ding hau kho. Kan cu mi inn sak ih a yawng hnih tiangah kan thlak aw reng. Pasal tong nawn lo, thinbang em em na va feh ih na khukṭhi pawl cu fa pathum an nei zo. An thei tuk nang ih sim a ṭul lo. Anmah hman an thinbang cia cia la. Nangmai khukṭhi pawl fa pathum an nei zo ti vek mai. Mi kan thau, kan ṭawl thei nawn lo. Na luan na thau. Na sim hlan in ka thei tuk, sim a ṭul lo kha vek kha. Na buaipi ding kha buaipi aw, na ruah ding kha ruat dik aw. Cumi cia le si, lungawinak a lo thlen ding. Ziang ruangah Simon cu a lungawi thei lo? A pharnat thu tidamtu Jesuh ih zaangfahnak a fiang lo pi. Curuangah a zoh ih dungthluntu pawl khal in sumpai lawnglawng an buaipi tikah farah duhdawtnak ngaingai, thinlung ngaingai an neih lo ruangah Jesuh in an ruahmi ciar kha a thei pante. An ruahmi ciar kha a thei ih Jesuh in ziang a ti thlang Simon hnenah, "Simon, thu pakhat tein ka lo sut hnik ding maw?" a ti. "Bawipa, in sut men," a ti. Mi pakhat in paisa cawihtu ih hnenah paisa 500 a cawi ti. Pakhat in 1000 a cawi ih 500 leiba a neitu khal in cuih a leiba 500 cu a sam thei ve lo ti. 1000 a neitu khal in a sam thei cuang lo a ti. Asinain ziang a ti, an va baknak pa khan 1000 baktu khal a zaten a ngaithiam ih 500 baktu khal a zaten a ngaidam a ti. Cuti si ahcun ngaidam ciauciau ah zoha lungawi deuh ke tiah na ruah, tiah a sut pante. Jesuh in ziang so a sim duh? Nang cu pharnat in ka lo damter nain, lo damtertu ka si in zum lo ruangah rawl i sawm nain, ka ke kholhnak khal na keng lo ih, hnamnak thianghlim khal in i hmuak lo ih, ka kut kholhnak tidai hman na ron ken si lo, a ti pante. A sim duhmi cu ziang, sualnak tam zet a neitu khal in zohman in sual man thihnak leiba hi kan sam thei lo. Sualnak malte lawng a neitu Farasi pawl khal in sual man thihnak leiba an daan thlun an sam thei cuang lo. Sualnak malte a neitu khal in ngaidam ih sualnak tampi a neitu khal Jesuh thisen ah ngaidam kan si. Hallelujah! Ngaidamtu ih thinlung ah a bang aw cio kha maw? 500 ngaidammi kha a zate ngaidam, 1000 neitu kha a zate ngaidam, a cohlangtu ih hrangah a bang aw thei nawn lo. Curuangah zo so lungawi deuh ke a ti, Farasi pa in ziang a ti. Cu tla cu ol e mai, 1000 ngaidammi kha a lungawi deuh ke cu ti. Nang cun na pharnat rori ka lo damter nain ka parah lungawi hna na thiam lo ih rawl in sawm hman ih duhdawtnak ruangah a si lo ti. Thukam thar ih daan in pekmi um sun cu maw, keimah in ka lo duhdawt vekin khat le khat duhdawt aw uh. Cuih daan aibak daan pakhat hman a um lo. Sinai tlangpar daan kan thlun lo pi, zaangfahnak kan comi kan theih tam deuh paoh le, hi tluk misual ka si nain maw Bawipa in ngaidam ti kan theih le, Sinai tlangpar daan a si lo, kanmai ummi zaangfahnak kha a kar ih, cuih zaangfahnak cun kan tuah ding le tuah lo ding in theihter ih, kan sim ding le sim lo ding tiang in zirh ti. Hallelujah! Sia Eng ih hla ka duh zetmi cu khami si. Bawipa cun nau bangin in um, in duat a ṭang ah in pom, ti kha maw? In thlahthlam siang lo, a kut nem in in hruai. Nun daan mawi tuah ding, tuah lo ding, ṭong daan ding tiang in in sim. Hla kha van sak ih in zoh daan hi a aw rak ṭha ve ti vek deuh na. Kan record le ṭha ke maw ti vek deuh. Ka duh lo, kar hnih si ka duh lo, speaker a tawk. Singer ka cem thei lo. Falam biakinnpi ah khan hla in record ih solo ka sak ih, "Saya Peng solo va thiam ve," an ti. Sia Fai thusim a ding ih, "Daw hlah uh, hlasak thiam pawl cu Pathian in hmelse tohpinak laksawng ah pek," ti cu te. Cunah si ka sak duh nawn lo, a ṭong thei. Nun daan mawi tuah ding, tuah lo ding, ṭong daan ding tiang in in sim. Ti ho ko, hallelujah. Cumi cun Sinai tlangpar ah tual that hlah a ṭul lo, na duhdawtmi na that ke maw? Cumi si thukam thar ih daan um sun ka ti ṭheu. Kannih cu a zaangfahnak lawng kan rel ih, cuih zaangfahnak ih kanmah hmang ih a lang dingmi duhdawtnak pakhat hman kan nei hlek si lo ih, Laimi pastor kan duhdawt lo tla cu a mak ko ko. USA ah ka feh, kan rualnu in kha tlawngkai ni ruk thu kan zir lo ding. USA na rak thlen ngelcel si kanmah rori. Tlawngkai ni ruk ah zohman in va an lo sawm le ka man lo na ti ding ti, ziangah so ka ti. Angki ka lo lei ding ti. Van ṭhat. Mawṭaw mawn thiam lo cu an pa le hna a ṭuan ih zinglam hna a ṭuan. An pa hnga le kan tlai tuk ding fawn ih an pastor pa biak ih, "Pastor pa, Sia Peng dawr ah fehpi ka duh ih mawṭaw mawn ka thiam si le in mawnsak thei kem?" ti. Pastor pa in, "Mawnsak thei e, kanmah kan khual si," ti, "Kha kan feh ding," a ti, kan feh. Dawr kan thleng. Angki va hril. Laimi pawl ih hruk thei lo ka lo leisak ding. A va lungawi um ve, ka ti. A va hril, a va hril cu slim fit. Zal kha um nawn lo. Ka hruk ih ka pungsan hi keimah vek cian ka lo. A ngaihnak hi um lo. Thlalang hmai ah ka zoh aw ih, ai, hi cu a cang lo, ka ti. Ka phuak cu a dang va hawl aw, ka ti. Ka va hawl ding, ka va hawl ding. A cu vek thotho, a colour dang a run keng lala cu. Ka hruk ih ka zoh aw hi cu, hi tluk lawmlawm ka pungsan a rak siat ka ti. Ka duh lo ka ti. Thil ṭha na thei lo lutuk, in ti. Aw, ka ti. A hruktu ding ih duhmi maw kan lei, kan lei ding? A leitu ih duhmi ka ti. Dollar 500 kha pek awla ka hruk lo cun ziangso san a tlai, ka duhmi lei aw. Kei ka piat cu. Cun a nana cu si e ti. Keimah te ka hawl ih tuvek phuah deuh ka va lak cu. A zoh ih 90 le fang kua. A mal e ti. Hi cu Laimi pawl an hruh thei si. Ka lo duhdawt tuk ruangah Laimi hruh thei lo ka lo leisak tum hi ti. Na angki hrangah 200 ka sengson zo ti. Dollar 200 ti ka ti aw ti. Bawngbi ka lo lei lai ding ti. Angki hrangah dollar 200 na sengson zo ruangah 100 lawng ka hmang ruangah angki hrangah 100 a tang. Pastor pa lei ve aw ti. Mawtaw in mawnsak. Sangka kiangah um men, in thlun ngam nawn lo pi. Phone te tham rero men, pastor pa leisak ve aw, 100 a tan lai kha, ka ti. Sermon nung lo em a tu. A ngaihnak hi a um lo le. A sermon mi cawm lo le. Khuima duhdawtnak cu kei ka duhdawt ruangah ka sim ih si maw? Kei cu ka ra ding ih ka ti, kar khat thu ka lo sim ding, ka duhdawt ka lo kawk ding ka ti. Ka lo tlunsan ding ih nan dam le dam lo kha ka thei nawn lo ding ka ti. Sizung nan thlen le thlen lo kha ka thei nawn lo ding. Thlacam ca a tuan tam tuk, nan hrangah thla ka cam ringring nawn lo ding ka ti. Na lungawi lai ih lo lungawipitu, na riahsia lai lo riahsiapitu, sizung na thlen ih lo vehtu na pastor hrangah 100 na siang lo maw? Bawipa ih zarah na pastor hman angki pakhat hman na leih hrih lo ih laksawng na pek hrih lo ahcun i leih lo mai ka ti. Ka porh aw si lo, leihtu tam tuk ka nei. Curuangah va leih mai ka ti, ka kawk, an pa rak thleng pante. Ka kiang ding ka hmu lo, an pa in i ron tham ih kawk va kawk, kawk va kawk. Kha kha maw, khawmnak cun a va lam dur do hau kho ti. Mi parhek khat khan i nupi le kawk ngam lo, mi kawkter fir an tam tuk. Kawk va kawk ti. Duhdawtnak a tel lo cun maw? Farasi pa kha kha mi tak cia thlak siatnak. Cucia le Jesuh in ziang a ti? Ziang thu a sim thlang? Dungthluntu pawl a ṭhuah ve thlang pante. Nannih farah kan duhdawt nan ti a ti. Nan duhdawt ngaingai ahcun kha a thihnak dingah ni hnih lawng a duh ka ti kha maw? Farah nan duhdawt ngaingai ahcun thaisun kipsun mai ah leilung hrangah ka nun ka pe ding ih ka thih hnu khalah farah cu nan hnenah an um lai ti. Nan run duhdawt thei si a ti. Anih in a tuahmi cu thil ṭha le thil mawi, a tuah thei tawk thil ṭha kha a caan hmaan tiah a tuah man ruangah, min sin aw, leilung tlun khuaza ram kipah Thuthang ṭha simnak ih piang ah hi nu hi sim ci a si ding, hallelujah. Suah man a va nei em. Minung kan dam rei le dam rei lo hi ka tah lo ho kha maw? Leilung tlun ih ral do thiam bik Alexander the Great hi ral a neh ṭheh ruangah, leilungpi ral a neh ṭheh ruangah ral do ding a um nawn lo ih a ṭap an ti cu te. Cucu kum ziat ah a thi, kum 32 ah. Bogyoke Aung San hi kum 32 ah a thi, independent in laksak ruangah. Leilung tlun thuanthu ah zohman in kan hngilh nawn lo ding. Kum 70 an damnak he, 30 lawng an dam nain an dam lai ah an tuah thei tawk thil ṭha an tuah man ruangah leilungpi in an cing ringring ding a si cu. A va sunglawi ve. A hmin a ngan lo maw? Jesuh in ziang a ti? Hi misual nu cun a ti si cu. Himi hi Mari Magdalene a si, tiah hrilhfiah an ngan ih lungto ih den ding ih Jesuh hmaiah an hruai ih, kan Moses daan cun mipa sual a tuahtu cu a tuah lai an kaih sile den thah ding an ti, nang in ziangtin in ti, ti an run suhmi kha si. Jesuh in, "Aw, daan maw nan run ken?" a ti. Daan cu Moses hnen ihsin kan ngah a si. Thutak le zaangfahnak cu Jesuh Khrih hnen ihsin a ra ti. Hallelujah! Nannih cun daan in ṭai ah nan run suai maw ti? Kei cun zaangfahnak ka keng. Hallelujah! Sual ka nei lo timi in deng hmaisa seh. A mawi nasa. Zohman an deng ngam nawn lo. Ka ruat ṭheu si lo. Kannih Laimi sisehla, Jesuh dinhmun ah khan kannih ding sehla maw, kan ngaidam ding khal le kan kawk ta lo le mak. Sermon tawite hi cu na sim na. Khuadak khua sawn a si na ti ke cu. I thei maw na ti ke? Ka va lo thei ciah lo ve ti in thei lo ding. Biakinn a thleng dah lo si ke cu na ti ke cu. Laitlang na khua te na ti ke, Falam peng cu mi khua, aye, kanmai khua maw na ti ke. LCF ah member fee na pek maw? Na sut tete. Ka zum dan na si cu maw, na sut tete. Jesuh ih zaangfahnak in pakhat hman a kawk lo ho. A mawizia cu ziang a ti, "Minu, na sualnak ka lo ngaidam zo." Pathian thangṭhat um seh. Rundam kan sinak dingah kan ṭuanvo pakhat hman in fial hmaisa lo. A sual cingin a ngaidam ho kho. Asinain ziangmi thu a cah, va sual nawn aw hlah. Hallelujah! Kan rualpa evangelist pakhat a simi a thiam tuk ih Farasi le himi nu an den zik zong an Farasi pawl le Laimi thinlung sisehla, hlawhhlang nu le kei hi in den thahnak rei tuk zo ding, a ti. Mah le tlusia ve deuh ringring cu. Jesuh cun a ti lo, "Minu, zohman sual an lo puh lo maw?" ti, "Ka lo puh lo," a ti. "Ka lo ngaidam," a ti. "Va sual tuk nawn hlah," a ti. A ngaitu pawl in, "Amen," a ti betbet. Laimi cu amen ni le amen lo ding khan an thei lo re. "Va sual tuk nawn hlah," a ti. Khawm kan ṭiak la phak khan in ka mang a bang tuk ih, rualkhai thu kha Mizo ṭong ka siar, va sual nawn aw hlah, ti si. Kawl ṭong ka siar, va sual nawn aw hlah, ti si. Va sual tuk nawn aw hlah, ti kha khuitawk ta maw na la? Baibal a um maw? Ka ti. Kan rualpa khan, "Aw e, a sim lai ka ruat ve ho kho. Baibal a um maw?" A ti. Um lo na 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 cu. Cuti i ti kherkher, nang teh ka sual nawn lo ti, amah na khan maw? Kan rualpa in khan hlah e ti, kan bang aw. Amah a seih ciah aw lo tuk ih, va sual nawn hlah ti kha, va sual tuk nawn hlah ti pan ti. Kalaymyo hrawng Laimi kan comi zaangfahnak cu cu hi. A zaangfahnak rel lam kan ti tel lo ah kan thiam zet. Cuih zaangfahnak in kan nun hi a nei let lo pante. Cumi ciah cu Jesuh ih thin a na ruangah Jesuh in ziang a ti? "Nang cu phar nat in ka lo damter nain," a ti. Ka parah lungawinak kha na langter lo ti. Anih cu maw a sual hmuahhmuah ka ngaidam ih cumi a theih ruangah a neihmi hmuahhmuah lakih sunglawi bik, hallelujah, a neihmi hmuahhmuah lakih ṭha bik zihmui kha a run keng ho kho. Tu ih a khua ih i toihmi hi a menmen a si lo pi. Ziang a ti? Ka thihnak ding le phum ka sinak ding langternak a si ruangah kha ngai aw. Hi nu hin Jesuh ih nun laite ah a zihmui a toih man ih leilung tlun khuaza ram kip ah Thuthang ṭha simnak ih piang ah kan sim ding si cu. Tu khalah ka sim a si cu. Leilung san cem tiang an sim ding a si cu. Ziangah maw? A tuah thei tawk thil ṭha le thil mawi kha a caan hmante a tuah man pante. Nunau dang pawl in zihmui an nei ve maw? Nei tuk, ka lo sim ding. An nei tuk. Jesuh a thi, thlan ah an vui liam, an neih an ron suah ve, zihmui an keng ih Jesuh ih ruak kan toih ding an ti, a tho sal zo, zohman an toih man lo. Ziang ruangah zihmui nei ciauciau ah a van ṭha hleice? A tuah thei tawk thil ṭha le thil mawi kha caan hmaan takah mawi tak na tuah man pante. Hallelujah! Ka len le farah ka bawm ding ti aw hlah, na lian zik lo. USA nan lian zik lo ka ti, kan rualpa in a nang ṭheu le thlasuah mi pe lo ih paisa tampi nei in kan lo sawm, na lian zik lo ti vek mai. Midang an ra ih u le nau hrangah Joseph vek nan si ti kan lungawi tuk ho kho. Len kan tum si, USA kan thleng si a ti. Len na tum maw ka ti, aw ti. Ziangah so na lian lo ding ti ka lo ti na thei maw ti, thei hlah a ti. A lo taman lian dah lo ti. Cupo si lo, a lo taman lian dah lo ti. Nisa ih hnaṭuan men cun kan lian ke maw? Malaysia ih cun kan nuam deuh ding e, curuangah ka sim ding cu ziang. Ka len tik le farah ka bawm ding ti aw hlah. Duhnak thinlung na nei ahcun tu khalah bawm thei na si. Hallelujah. Kan Lai pupa ṭong ah ziang an ti? Mihar kan um, har si nan um. Mi farah kan um, rah si nan um. Mi paam kan um, paam si nan um. Malaysia hnaṭuan ka hmu lo e, inn man pek ding ka nei lo e ti lai ah raltlan ih thingkung hnuai riak ti sawn an um si. Tuah duhnak thinlung na nei, na thinlung put a dik ahcun len a ṭul lo. Tu vek khalah na tuah thei tawk thil ṭha kha tuah thei na si. Tuah caan khal a si. Pathian sunglawi seh. Kan ram a run ṭhat leh ih na unau pawl ting 50 na khuat ai in tui raltlan dinhmun an si lai ih ting 3 na khuat hin man a nei deuh ho. Cucu tuah caan khal a si ih Jesuh ih in phutmi khal a si, in fialmi khal a si ih anih cun ziang a ruat ve? Simon ih thu a buai lo, dungthluntu pawl ih thuhla a buai lo, misual ka rak si, lungto ih den thah ding ka si. Cucu Jesuh in in rundam ih in ngaidam a ti. Hallelujah! Cumi thihnak si in rundamtu le in ngaidamtu, in zaangfahtu ih hrangah ka tuah thei tawk thil ṭha a caan hmaan te ah ziang so ka tuah ve ding ti lawng a ruat ih, cuti asile zo in Jesuh ih lung a awiter. A tuah thei tawk thil ṭha le thil mawi kha a caan hmaan te a tuahtu nunau nu in Pathian lung a awiter ih, leilung tlun khuaza ram kip ah Thuthang ṭha an simnak ah simtel a si ding. Daan cu a rungmi sualnak a karh. Cuti asile Pathian zaangfahnak cu daan cu a rungmi sualnak a karh. Sikhalsehla sualnak a karhnak ih hmun ih piang ah Pathian zaangfahnak a karh sinsin ti cu kan sual deuhdeuh ding ih in ngaidam deuhdeuh ding ti lam a si lo. Na sual hi Malaysia tiah ka sual ti na theih le USA tiah zaangfahnak na co ding ho ko. Pathian min sunglawi seh. Ka sual hi USA tiah a si na ti le Pathian zaangfahnak leilung tlunpi tiah na thei ding ih cuih na comi zaangfahnak cun nangmah ah a lakin a um men lo ding ih na tuah thei tawk thil ṭha le thil mawi tuah theinak dingah lamzin a lo hruai ding ih cumi tuah mantu kan si ahcun mi thluasuak zet kan si. A ngaingai te tiah kan pianthar hnu khalah kan thinlung cu a zaten thianghlim thei lo pi. Sikhalsehla Moses daan hmang nawn loin Thlarau Thianghlim in in run simfeng tikah kan thinlung borhhlawh zia, kan fel lo zia in theihter deuhdeuh le fel lo cu ngaidamnak kan comi in kan nun in luah khat. Hallelujah! Kan rualpa in, "Sia Peng, na simmi ka fiang tuk zo," ti, "Ziangah so?" ti. "Khuate fala hmelṭha bik kan rak ti kha kan hmuh mal tuk ruangah a si," ti. Ziangah maw ka ti, kan khua hman ih kan len ngam vak lo, kan khua hmelṭha bik kha Rangoon ah ka va hruai ih a nak ih hmelṭha hi an rak tam tuk. A hruaitu si hman ka ning a zak ti. A si ding e, khuate hmelṭha kan timi tla cu ziang a nak ṭha kan hmuh lo ruangah pante. Ziangah maw ṭha zet in na ruah awk lai? Zaangfahnak na comi hin midang sual lawng a lo zohter ih nangmah ih sual tam deuh a lo theihter paoh le hi tluk in misual ka si cingin maw Bawipa in ngaidam ti kan theih cia le cuih zaangfahnak cu kanmah a lak a um men loin tuah ding le tuah lo ding in theihter hnuah thil tampi thil harsa lo tuahter lo ding. Phun a ruat lo ten maw? Keimah a vek ih thuthang ṭha sim thiam tum a hla. Thlarau laksawng si. Na co lo ahcun a ngah lo. Bible tlawng ah thusim kan zir ṭheh si. Aw suah dan ding an ti, ka thiam cuang lo. Eye contact e an ti, ka thiam cuang lo. Thlarau ih a pek ve lo cun maw degree thawn a sign lo. Bithei kan kai lai ah homiletics an ti, thusim cu Bible tlawng ah kan zir ih kan siaci pa in caanpuai phit le by heart lawnglawng nan ciat ṭheu. Tuiṭum cu caanpuai phit um lo, hmai nan suak ke, sim ding ka lo sim ke, topic ka lo pe ke, nan sim ding si mai. Ol ve lo cu. Kan siaci pa in nang cu ṭankhawng sawng na si, hmat pek tuah i bawm ding a ti, ka tuah lo. Kan rualpa rak suak. Thusim ve dah lo, thiam lo na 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 cu. A rak ding, fapa tlanhlo si maw? Kan rualpa in fapa tlanhlo a simi a kirter thei nawn lo. Fapa tlanhlo cu a hlo vivi, fapa tlanhlo. Buaithlak thei e. Hmat pektu pathum kan um. A kirter kan hngak. Kir ti um cuang hlah. Hnaṭuan ding a nei nawn lo. Milian pa ih vok rawl a va pe kan ngai ko. A pa inn ih rawl a ei lai kha mitthlam ah a cuang ih, "Aw, ka pa inn ah a hmuh," a ti, "A dik thlang," ka ti, hmat pek ding kan hngak. Zohman in rawl ei ding an pe si lo ih, "Vok rawl hi ei men keng," a ti. Vok rawl a ei, a ei sual ih ti. A pum a nai, a sung a dok a ti. A ngaituan ni ti a thei nawn lo ih, vok rawl kuang keng ah a pum a dom ih, "Pukung," a ti, a thi, a ti. Kir ti um lo re. Kan hni tuk ih kan siaci pa pum dom in a hni. Tlawng kan va kan rualpa in, "Ziangah fapa tlanhlo na kirter lo, na on, na on le mak seh." A kir maw? A ti ve ve lai cu te ma. A awi um lo e, man. A kir ih a pa in a ngaidam ih caw an that, puai an tuah, caw thah vek kha nangmah in na siar lo hmanah mi in caw an that ti vek na thei lo maw, puai an tuah kha ti. Caw an thah cu ka thei nain a lung an phun si ke maw ka ti ti. A ngaihnak hi um lo re. Thusim thiam tum aw hlah. Bible tlawng kai pon a thiam thei lo. Laksawng si. Ka laksawng a si ruangah Mirang hmai khalah thusim cu ka ṭih lo. Mirang pawl ziang ka siar lo si lo, Canada ka feh. Pastor pan Mirang hnenah thu na sim ngam kem a ti, sim ngam e ka ti. Na awn thei kem a ti, I mean, I mean ka ti, kei cem mai ding ka ti. Ka sim ih Mirang pawl in na va thiam ding cem ei rero. Ziang so ka sim duh? Ka laksawng a si ruangah. Thil dang thiammi zianghman ka nei lo, ka thlarau laksawng a si ruangah ka ṭih lo. Keimah vek ih thiam tum aw hlah, a ngah lo. Cuai cun kei cu sim ding ih i fial ruangah ka tuah thei tawk ka sim ih kum 1 sung cawl lo ih ka sim khalah biakinn phiat ding a lo fial le phiat ve mai. Kan bang aw cia, hallelujah. In fialmi veve si kan tuah. Kan fale kum 5 cu zoso lo thlawh fial dah? Hnawmte va hlon aw kan ti, inn lehte phiat aw, an phiat thei le kan lungawi si. Kum 20 a kim zomi kan fale cu lei leh kan fial si. Kan leh ve le in fialmi kan ṭheh, kan ṭheh veve ruangah in fialtu ih thinlung ah kan bang aw cia ho khaw te. Nun man neih na duh ahcun Malaysia ka luat ih ram thumnak ka thlen na ti aw hlah. Na tuah thei tawk thil ṭha le thil mawi kha na tuah thei um sun in tuah awla cucu leilung ah suah man nei na si ding. Thu ka simmi kan zate hrangah Bawipa in thlawsuah sak hram seh.